السلام عليكم. دكتور بن عباس عبلة. كما وعدتكم لا ديرنيير فوا باش نهضروا على لو كوفيد، لو ستريس اي لو تاباجيزم. لا ديرنيير فوا وعدتكم في لا باج نتاعنا vivre libre de tabac. Voilà, donc on a préparé cette vidéo وان شاء الله نكونوا يعني نخرجوا بها يعني بنتيجه très positive. Alors Covid, donc confinement, واحد قاعد في الدار, le stress et le tabagisme. Donc حنا راح نتوجهوا les fumeurs وراح نعطيوهم donc quelques conseils standards يعني اللي يقدر يديرهم اي fumeur, sachant que chaque fumeur est unique. أو كل واحد عنده علاقته الخاصة مع la cigarette. C'est-à-dire quand on donne les conseils, c'est de manière globale. Alors la vidéo تاعنا هذه تنقسم لثلاث أقسام. القسم الأول باش نفهموا le fumeur, وكاين دي fumeurs عندهم خبر, ils sont très à la page. La partie الأولى نفهموا sur le plan donc chimique, كي واحد يهز الكار ويتكيف واش يصرف لو كور نتاعو. ثانيا نفهموا لو فومور علاش يحب يحبس لا سيجاريت, مي يا توجور هذاك لو مي هذاك يتبعوه دي زوبستاكل, وكل فومور قلنا اي يونيك, كل فومور عنده لوبستاكل تاعو. لا troisième partie تاع لا فيديو on va vous donner ان شاء الله donc 10 conseils, وكل واحد واش يقدر يدير من لي كونساي هادو. ولا كان يقدر يدير 1 ولا 2 sur 10 سي ديجا با مال, ولا كان يقدر يديرهم لو 10 سي انكور ميو, بصح العبد يدير الشيء اللي يقدر عليه. هادي دونك بوندون لا بيريود تاع لو كونفينمون هادي كي دونك برولونجي جوسكو 29 افريل. الوغ باش نتفاهموا على الامباكت تاع لو كونفينمون sur le tabac et vice versa. Le tabac a le stress donc a le confinement, et donc la cigarette pratiquement ما تنحاش من الفم. بصح قبل ما نمدوا هاد لي كونساي وهاد نبداو في لا فيديو هادي لازم نعرفوا سا دابور لي كونساي باراج qui sont donc universels. هو donc le confinement, الحجر الصحي لازم واحد يقعد في دارو. ثانيا c'est le lavage donc des mains, donc pendant au moins 30 secondes واحد يغسل donc يديه bien comme il faut et très souvent في la journée. كي يعود في الدار ما كانش ما خير من ماء والصابون, كي يعود à l'extérieur c'est le gel hydroalcoolique. aussi donc le masque هذا نديروه surtout à l'extérieur, donc يعني في le monde entier قال لك donc لازم la bavette donc on doit la porter à l'extérieur, que ce soit donc مريض ولا ماهوش مريض, fumeur ولا ماهوش fumeur. Et puis il y a la distanciation, هذيك اللي ما بين الانسان وانسان لازم au moins يكون même في الدار, même à l'intérieur de la maison لازم يكون au moins يعني 1 mètre, sinon 1 mètre et plus. Alors quand on parle donc à le confinement نهضروا donc على les fumeurs, donc je vais m'adresser aux fumeurs. alors كاين des fumeurs اللي عايشين في الديار وحدهم. avec le confinement ils vont se sentir encore seuls. alors le compagnon تاعهم وشوا, le meilleur compagnon تاعهم وشوا c'est la cigarette. قالوا يطفى وقالوا يشعل, هذاك هو اللي قاعد يونس فيه. les gens qui habitent seuls et qui sont des fumeurs, je dis bien. et وكاين حيد في لا فامي, c'est-à-dire en famille bon هما يتكيفوا, بصح في لا فامي كاين اللي عنده ليسباس, كاين ما عندوش ليسباس, كاين اللي عنده ليسباس فيتال تاعو, كاين اللي ما عندوش ليسباس فيتال, ce qu'on appelle حنا l'espace physique et moral. donc du coup لو كان يجبد كار ويتكيف donc ça serait donc et le tabagisme actif et le tabagisme donc passif. alors قلنا باللي الناس قاعدين في الديار c'est le confinement, ça crée un peu de stress, c'est normal. هذه يعني من طبيعة الإنسان. كاين دونك بصح لو ستريس هذاك عند دي فيمور شوية زايد. فوالا. alors هو واش يقول je vais fumer donc une cigarette pour apaiser هذيك la tension. وهذيك apaiser c'est artificiellement, ce n'est pas la cigarette qui va apaiser donc la cigarette, la tension plutôt, c'est une illusion. يعني شغل وهم, واحد يتوهم باللي راهو كي يتكيف il va apaiser هذيك la tension. donc هو il a apaisé هذيك la tension, بعد يخلص l'effet تاع la nicotine
La demi-vie de la nicotine, c'est pratiquement donc c'est 2 heures et moins un petit peu. Donc زيد يولي في لو ستريس نتاعو، يزيد يولي يشرب هذيك كيف هذيك لا سيجاريت، يزيد لو ستريس et c'est un cercle donc vicieux. Le cercle vicieux يعني les gens اللي ما يعرفوش شو هو le cercle vicieux c'est que تبدا في الحاجه ودور تزيد تولي لهذيك le même point c'est fumer. Alors لازمنا نكونوا عن بالنا باللي لا نيكوتين اصل تاع لا نيكوتين سي كوا سي ان انسكتيسيد، ولا نيكوتين هي بدايتها سي ان ستريسور، ولا نيكوتين هي اللي تخلق لنا لاديكسيون الادمان، هي اللي تخلق لنا الادمان. الوغ كيس كي سباس كي نجبدو حنا هذيك كي لو فومور كي يتكيف هذيك لا سيجاريت يجبد هذاك لو شوت سكون ابل لو شوت، هذاك في لو شوت هذاك يصرى ما يصرى. دونك هو تكيف، هو لوبجيكتيف تاعو سي دو ريسيفوار دو لا نيكوتين. لا نيكوتين هذيك تروح لو سيرفو، واش دير؟ تبلوكي لنا واحد دي ريسيبتور كاينين في المخ نتاعنا تاع لاسيتيل كولين. هذه لاسيتيل كولين ماده فيزيولوجيه كاينه في جسم الانسان عند الناس الكل، سولمون لي الناس اللي تكيفوا لا نيكوتين كي تروح تبلوكي لها لي ريسيبتور نتاعها، تولي لا نيكوتين هي اللي تخدم. Qu'est-ce qu'elle va faire de la nicotine? Elle va donc augmenter la sécrétion de واحد المواد، واحد الهرمونات، les neurotransmetteurs منها la dopamine, la noradrénaline, la sérotonine. وهادو بكل في ان شوت، لو شوت هذا il est inférieur à 7 secondes، يعني اقل من une injection intraveineuse. en 7 secondes شوفوا واش يصرى. دونك هو تكيف la dopamine، نهضروا نقولوا سيدي على la dopamine. La dopamine donc elle est libérée donc de manière donc accrue. Qu'est-ce qu'elle va nous donner هذيك la dopamine؟ La dopamine تعطينا la motricité، يعود ينشط هذاك الفيمور ينشط ويعود اتونسيوني فايق، يعود منتبه، يعود موتيفي، يعود عنده ذاكره، يعود سادير عنده لو غو دو فيفر. هذه تخلقهم له دونك لا دوبامين. الوغ بعد كي يتكيف افيك دونك لو طون هذوك لي ريسيبتور تاع لا نيكوتين ما يعودوش نقولها يبدا ب 3 4 سي ان اكزامبل. من بعد هذوك لي ريسيبتور ils vont se multiplier، il va donc création de beaucoup de récepteurs تاع pour la nicotine، سما يعودوا هما بعد يطلبوا هذيك لا نيكوتين. c'est là où donc il va y avoir donc la création تاع la dépendance، تاع l'accoutumance qui va donc s'installer au niveau donc du noyau le cerveau تاعنا ce qu'on appelle donc le noyau accumbens. alors باش نتفاهموا باللي لا نيكوتين هذه بلوس واحد يتكيف جون، بلوس les récepteurs يكونوا très nombreux، plus la création تاع les récepteurs ils seront multipliés triplés donc beaucoup de récepteurs. قادرين نلقاو un enfant de 12 ans de 11 ans il fume donc 2 paquets par jour. وشفناها هذه علاش؟ parce que plus on est jeune plus les récepteurs donc seront donc multipliés donc et créés donc davantage par rapport au واحد كيف هو كبير. donc la nicotine هذه واش هو؟ donc c'est un produit qui est psychoactif تدينا الادمان، والادمان c'est une maladie donc chronique qui est évitable، مش كيما المالادي كرونيك الاخرين ديابيت اشتيا هنا مولاها لازم يشرب دونك سي كرونيك دونك افي لازم يشرب دونك لو تريتمون تاع الديابيت لو تريتمون دو l'HTA. mais هذه c'est une maladie chronique évitable qu'on peut éviter، qu'on peut stopper à un certain âge ou à un certain moment donc de la vie. alors ما ننساوش كو بوندون في الميكانيزم داكسيون هذه تاع لا نيكوتين، باسكو حنا لو فيمور واش يسحق لا نيكوتين بصح اون باراليل. ما يلزمناش ننساو باللي او ميم طون كو لا نيكوتين قاعده تخدم في سادير في لي زيفي نتاعها هادو لي زيفي دونك نيفاست، ما ننساوش اوسي كو لا سيجاريت ما فيهاش غير لا نيكوتين، راهي فيها اكثر من 4000 اليمون، 4000 ماده سامه نوسيف اي كونسيريجين. Voilà, par exemple, عندك le monoxyde donc de carbone qui s'attaque donc au cœur, mais le cœur il a besoin d'oxygène, il n'a pas besoin de monoxyde de carbone.
المونوكسيد دو كربون كيما واحد يشعل الغاز وما يشعلش النار ويبقى يسنفس في هذاك، او هذاك هو المونوكسيد دو كربون. راك شفتوا واش داروا الاخطار، خليه واحد كل نهار هو قاعد يتكيف المونوكسيد دو كربون. يا لامونياك، لو كادميوم، يا لي غودرون اي تو، هادو بكل المواد 4000 ماده ومام طوك هو يسحق لا نيكوتين. هذوك المواد قاعدين يخدموا في خدمتهم في بلايص اخرين، في القلب، في لو سيرفو، في لو بومون. وسورتو لكن عاد لو مالاد ديجا عنده اون كوموربيديتي، سيتادير عنده اون اوتر دونك مالادي، عنده لا تونسيون، عنده بعيد الشر امراض تاع رجليه، عنده القلب، عنده ما يسالكش باللي دونك لو 90% كونسير دو بومون il est dû، donc c'est confirmé يعني les dernières recommandations il est dû donc au tabagisme. Voilà. هذه قلنا quand on fume ها واش يصرى. Quand on ne fume pas, c'est-à-dire que les récepteurs هادو قاعدين يستناو في la nicotine، ما جاتش la nicotine، donc on a arrêté donc de fumer. Qu'est-ce qu'il va y avoir? Il va y avoir donc l'effet contraire. Donc la motricité تهبط، l'apprentissage يهبط، le goût de vivre donc يهبط، la mémoire donc تهبط، كل شيء يهبط. كي يهبطوا هادو qu'est-ce qu'il va y avoir? Il va y avoir donc un stress، يقلق مولاها. كي يقلق مولاها donc c'est le stress. Le stress, qu'est-ce qu'il va faire? Il va donc libérer, يعاود باش يخرجونا le mécanisme تاع l'être humain تاع الانسان des hormones تاع le stress. Par exemple donc le cortisone, l'adrénaline، هادو بكل يطلع le taux تاعهم في جسم الانسان. Le stress يقوى، donc هنا ça donne envie donc de fumer et bonjour donc la cigarette. Donc العبد اللي هنا ما يقدرش il peut pas résister et il prend donc la cigarette ويتكيفها. Voilà. هنا je vais vous donner donc deux cercles vicieux. On a dit un cercle, c'est quoi un cercle vicieux? تبدا في حاجه دور وتولي لها. donc راح نديرو donc ندير لكم deux cercles vicieux تاع زوج عباد يتكيفوا وللزوج حابين يحبسوا لا سيجاريت سولمون. واحد تكيف والاخر ما تكيفش، هما للزوج سي دي فيمور ils ont envie donc d'arrêter. alors اللي تكيف هاو تكيف تجيه لا ديتونت هذيك، تجيه هذيك الراحه لي زيفي تاع لا دوبامين اللي كنا عليهم. من بعد يتك ابري ان سيغتان طون يجيوه لي رومور، وهذه راهم يفهموني مليح لي فيمور دو كوا جو بارل. Il dit surtout les gens qui veulent arrêter. Il dit le remords. يقول لك لو كان صبرت، لو كان اللي ما تكيفتش بصح هو il a fumé. جات هذيك لا ديتونت، لابيزمون دونك éphémère، c'est une illusion. بعد حتى كيتقلق يولي يقلق، يقول ها لك واخا ما تكيفتش. دونك سي تو لانكيتود. على واش لانكيتود؟ على لافنير، على صحته، على ولادو، على دارو، على جيبو. بعد كيقول لك جو في افوار دونك بعيد الشر لي مالادي اللي ماشي ملاح اي تو، لو كانسير، لي بروبليم كارديوفاسكولير اي تو. Donc هنا c'est le remords. Les remords يولدوا لنا donc le stress libération تاع هذوك اللي قلنا donc les hormones donc de stress. Et qu'est-ce que ça donne? Ça donne envie de fumer. Et l'envie de fumer donc automatiquement donc le fumeur يهز هذيك la cigarette يسكيفها. Le deuxième cas تاع le fumeur qui a envie donc d'arrêter et qui n'a pas fumé. ما تكيفش. alors كي ما تكيفش جاز الوقت هذاك تاع l'envie de fumer وما تكيفش. donc واش يصرى له هو il est très content. يقول لك ça y est j'ai pu donc résister et j'ai pu donc m'en sortir. donc المتكيف هذاك سما il est fier de lui، فرحان quelque part. avec le temps il va se sentir bien. donc je me sens bien dans ma peau, dans ma tête. ومن بعد surtout لو كان زاد طول ما تكيفش يزيد يرجع donc les effets bénéfiques et les bienfaits de l'arrêt de la cigarette. après donc déjà 20 minutes يبداو les bienfaits de l'arrêt de la cigarette. la tension تولي bien, le pouls cardiaque donc يولينا مليح. après 24 heures donc la reprise donc تاع l'odorat, تاع le goût, parce qu'après 48 heures donc il respire mieux. après 48 heures imaginez 2 jours il respire mieux وهو بعد يحس بهذوك les bienfaits. alors qu'est-ce qu'il fait ou qu'est-ce qu'il se dit dans la tête? يقول donc كي عاد كي من هكذا je vais préserver donc ma santé à laquelle je tiens beaucoup, c'est la santé. donc كيقول je suis très content, je vais tenir donc à ma santé qui est très غالية، الصحة غالية.
Qu'est-ce qu'il va y avoir? Il va y avoir donc libération des hormones du plaisir. C'est l'endorphine. C'est les endorphines. Alors, il y aura moins de stress. Quand il y a moins de stress, donc l'envie de fumer, donc elle est moindre, et du coup, donc il ne fume pas. Donc, Hadak, il a fumé, der stress roho, صبح la cigarette, donc il fume. Hadak, il n'a pas fumé, طلع le moral roho, il a résisté, c'est pas facile, hein? Et quand même donc il n'a pas fumé ورجع روحو il s'est coaché سما شغل هو دوك واحد يحب يحبس la cigarette او يولي هو l'acteur, c'est l'acteur principal, ce n'est pas ni le médecin ni les soignants ni le psychologue ni rien du tout. يعود هو حاب يحب كي تعود كاينه la motivation et la volonté bien sûr, يعود هو l'acteur principal يكوتشي روحو وهو اللي يشوف وكتاش يقدر يريزيستي وكتاش ما يقدرش يريزيستي وكتاش يدير. Et je dis bien que ce n'est pas facile. Quand des gens ils ont besoin donc d'une aide, un médecin, un tabacologue, le sevrage donc tabagique. On sait très bien que ce n'est pas facile. Alors le deuxième volet de la vidéo, حبيت نهضر على les obstacles اللي ما يخليوش donc le fumeur il arrête de fumer, de stopper la cigarette. Alors, les obstacles les dossiers اللي جاونا المرضى هذوك اللي جاونا chaque cas est un cas. On a dit que les fumeurs ما يشبوش بعضهم. Chaque fumeur est unique. Parce que beaucoup اللي يجيو بلا même phrase. هادو اللي يجيو وحدهم اللي ما يجيبوهمش لي بارون تاعهم ولا يجيو يعني لا مالادي تحتمت عليهم دونك سما لازم يجي يكونسولتي تو. يقول لك beaucoup la même phrase عندهم. Je veux arrêter de fumer mais حاب نحبس تكياف حاب نطيش الكارو بصح لو مي. alors derrière le مي هذيك كاين بزاف لي زوبستاكل وكل واحد عنده لوبستاكل تاعو. علاش حنا في لو سوفراج تاباجيك on s'appuie sur les obstacles هذوك. علاش قلنا بلي لو فيمور دونك il est unique, chaque fumeur est unique. donc كل واحد عنده المعامله نتاعو مع كيفاش نخدموا معاه, كل واحد كيفاش دونك لا ديمارش et la conduite à tenir مع هذاك لو فيمور. Par exemple, احنا حكمنا واحد لي 18 dossiers. chaque dossier après le mai هذاك كاينه حاجه. Par exemple يقول لك انا دوكا كبير je veux arrêter بصح كبرت دوكا c'est trop tard. c'est-à-dire les bienfaits تاع l'arrêt يعني ما je les vois pas. alors que les bienfaits à tout moment et à tout âge وين نحبسوا لا سيجارات يبداو لي بيانفي. لاش تا عنده une comorbidité, لاش تا عنده une autre maladie mais quand même ما يزيدش يأثر على روحه. parce que supposons واحد un diabétique يتكيف. vous savez que les risques تاع le tabagisme عند le diabétique il est multiplié par 14. حفظوها مليح, multiplié par 14. donc شوف déjà واحد ما عندوش une comorbidité les risques de la cigarette وخلي ما بالك واحد عنده un diabète. le risque donc il est multiplié donc scientifiquement il est multiplié donc par 14. عندنا un mais donc je ne suis pas capable ما عنديش la volonté باش نحبس. donc je veux fumer mais je n'ai pas donc la volonté. Le troisième cas c'est les filles généralement تقول لك حابه نحبس بصح j'ai peur mais j'ai peur de grossir. يقول لك j'ai peur. le cinquième يقول لك j'ai peur donc du stress. يقول لك شفت ديجا ناس حبسوا لا سيجاريت مي عادوا ستريسي عادوا insupportable mais j'ai peur donc du stress. On a dit que la dopamine elle donne donc l'envie de vivre et l'envie donc du plaisir. يقول لك donc j'ai peur de perdre avec le goût de vivre. Je crains les symptômes du sevrage. C'est vrai que واحد كيحبس la cigarette كاين أعراض بزاف يديروا. c'est le rôle du médecin لهنا pour accompagner donc le fumeur في la période تاع le sevrage tabagique. c'est vrai كاين أعراض يعني وين يكون nerveux, irrité, manque de sommeil, manque d'appétit كل هنا يجي le rôle تاع le médecin du sevrage tabagique باش يعاونوا à dépasser et à surmonter هذيك la période du sevrage. elle peut durer une semaine, 3 jours, 1 mois, 2 mois. donc ça dépend, mais maximum c'est 2-3 mois, pas plus. alors كاين واحد يقول لك mais je crains donc la réaction تاع l'entourage. يقول لك سما نخاف على فامي نقلقهم صحابي في الخدمه نعود نيرفو ويعودوا يكرهوا مني. هذاك سي لو مي.
كاين اللي يقول لك جي تو اسيي بصح ما وصل حتى النتيجه. دونك هذا تاني ايتودي. يا اوسي يقول لك نتوما تهضروا على سيجارات، كاين بيغ على سيجارات، كاين لا درو، كاين الكول، الكانابيس، لو دونك هذوك لي زوتر بروبليم دونك d'addiction. C'est vrai. بصح ما يعني sur ce plateau, moi je vous dis que le sevrage tabagique يعني هو les plus compliqués par rapport donc les autres addictions. خدمنا مع les autres addictions وقرينا و scientifiquement ça a été prouvé que le sevrage tabagique هو اللي un petit peu donc compliqué avec donc les fumeurs. Il y a un autre mais c'est يقول لك les dangers تاع la cigarette كاين بزاف. خايف نحبس la cigarette نزيد نمرض ماشي نرتاح، يزيد عليا المرض. هذه c'est sa façon donc de dire les choses. Et aussi يقول لك أنني je fume la cigarette 100% naturelle. Elle est biologique, la cigarette نتاعي elle est biologique, alors que هذوك les cigarettes light ou biologiques cool, ça n'existe pas et ça a été donc interdit dans le monde entier. وحايد يقول لك أنا j'ai envie d'arrêter la cigarette mais j'attends le vaccin. أو كاين ان فاكسان رايحين يديروه donc pour cesser de fumer باش نحبسوا donc la cigarette. Alors donc les vaccins, bon ça c'est vrai qu'il y a eu des études, il y a eu donc des expériences, mais مازالوا ما وصلوش vraiment un vaccin pour donc lutter contre donc le tabagisme. نتمناو. Et aussi il y a un autre mais, c'est le 14e mais يقول لك غير نخمم بالك باللي رايح نحبس la cigarette je panique. C'est une idée, une pensée, مش réalité, مش un fait. Juste donc de penser باللي راح نحبس la cigarette, déjà il panique. Il y a des enfants يجيونا يقول لك انا حاب نحبس ما عندي ما ندير بالكارو بصح راني قاعد نشوف في جدي وقاعد يتكيف قاعد يتكيف بصح